Sifuna ukwazi ukuba u-8 uloliphi uhlobo lenani. Masike sijonge uba ngawaphi amahlobo amanani akhona. Sinee-natural numbers. Sinee-natural numbers. Ii-natural numbers ngala manani obala ngawo ungambali u-0. Ufuna la manani obala ngawo uzawuba no-1, 2, 3, 4 ukuhambela uyawufika noba kuphi. U-8 uyi-natural number ngoba ungakwazi ukubala uya naku-8. So u-8 uyiyo i-natural number. Siyayazi ke ngoku uba u-8 uyi-natural number. Olunye uhlobo lwamanani ekufuneke silujonge zii-whole numbers. Ii-whole numbers. Ii-whole numbers ke ngoku zii-natural numbers kunye no-0. So uyambala ke u-0 xa sowuthetha ngee-whole numbers, zii-natural numbers kunye no-0. Uzawuthi 0, 1, 2, 3 ukuhambela. U-8 ke ngoku uyiyo i-whole number ngoba sigqibo kutsho uba u-8 uyi-natural number and i-whole number zii-natural numbers kunye no-0. So u-8 uyi-whole number. Masike ke ngoku sijonge uhlobo lwamanani ekuthiwa zii-integers. Ii-integers zii-negative numbers ukuhamba uye nakwizi positive. Uzawuba no-negative 3, negative 2, negative 1, 0, 1, 2, 3 ukuhambela. Naphaa koo-negative uqala kweyona incinci i-negative. Uyambona ke ngokuba u-8 uyiyo i-integer. Emva masizijonge ngoku ii-integers zizo ezi ndizidrowe apha. Ndidrowe ii-integers zam ziyile circle izii-integers. Ii-whole numbers iba yipart yazo ii-integers. Ima ke ndifuna ukuyenza kakuhle. Uba iyi-whole number ikwayiyo i-integer, ithetha uba nantsi ke ngoku isekile ezawuthetha ngee-whole numbers. So uba iyi-whole number iyiyo i-integer ngoba ii-whole numbers zii-integers ezi-positive. Ii-natural numbers ke zipha ngaphakathi kulaa sekile yee-whole numbers ngoba ii-natural numbers zii-whole numbers kodwa azinayo u-0. So uzawubona ngu-0 lo ongaphandle owenza ii-whole numbers nee-natural numbers zingabi luhlobo lwamanani olufanayo. Ithi le isekile endiyibhale apha zii-whole numbers, le ke ngoku izii-natural numbers, le encinci engaphakathi zii-natural numbers. U-8 ulapha ngaphakathi kuzo zonke, ithetha uba u-8 uyi-natural number, uyi-whole number, aphinde abe yiyo ne-integer. Masithethe ke ngoku ngohlobo lwamanani ekuthiwa zii-rational numbers. Ii-rational numbers. Ii-rational numbers ke ngamanani okwazi ukuwabhala ngohlobo olingu-P over Q. U-P no-Q bazii-integers kodwa u-Q akakwazi ukuba ngu-0. U-8 ungambhala njengo u-8 over 1 okanye u-16 over 2. Ungahamba 32 over 4. Zonke ezo nto zithetha u-8. So U-8 uyiyo i-rational number. Zonke ii-natural numbers nee-whole numbers nee-integers zizi-rational numbers, zii-rational numbers ezile endiyidrawayo enkulu ngaphandle, zii-rational numbers. So u-8 uyi-rational number. Ke ngoku sizawuthetha ngohlobo lomanani ii-irrational numbers. Ii-irrational numbers ngamanani angekho rational, so awukwazi ukuwabhala ngohlobo lika-p over q. So uba inani li-rational, ithetha uba alikho irrational. So u-8 akekho irrational. Ii-irrational numbers nje zisecaleni kwi-rational numbers ngoba ngamanani angekho rational. Sizawuba nee-irrational numbers. U-rational no-irrational abekho, azikho iinani eziba rational, abekho amanani aba rational aphinde abe irrational. U-8 ke ngoku uyi-real number na? Ewe, ngoba ii-real numbers zizo zonke ezi ntlobo zamanani. Zonke ezi ntlobo zamanani zii-real numbers. So u-8 uyi-real number ngoba kwii-real numbers sine-rational numbers, ii-integers, ii-whole numbers, ii-natural numbers nee-irrational numbers. So u-8 uyi-real number. Ndikhe ndikubonise le nto ye-irrational numbers ngoba ufuna mhlawumbi ukuyibona uba leliphi eli nani li-irrational. Leliphi eli nani ongakwaziyo ukulibhala libe ngu-p over q? Eyona irrational number endiyicingayo ngu-pi, ngoba ngu-3.14159 ukuhambela, zininzi ezinto, ayiyeki. Into eyenza u-pi abe irrational kukuba awukwazi ukumbhala njengo p over q, and la manani azemva kwe-decimal akaphindaphindani. So uba beliphindaphindana, ube bephindaphindeka la manani, ubuzawukwazi ukuyibhala ngolu hlobo lika p over q. Kodwa ke akaphindaphindani and akayeki, ungahamba nje la manani azemva kwe-decimal maninzi, akayeki. Yile nto yenza u-pi abe yi-irrational number.